Nobing, thu aboi tai. Ana kiging uvo. Plan A, plan B lut pai di. Plan B. Sir, fire! Alai lha pa na. Sir! Sir, lungset teng, sir, lungset teng, lungset teng, sir. Kaboi, kaboi, kaboi ne. Sir, kikap lona mun a chu QRT aphat cha hung lhung lou ham? I, ahung lhung nauve aphat chan. Sir, koi loi khutnung ham? Koi loi khutnung ahi, akihe naipon, akin thei pen a hung kihol chil ding ahi. Sir, sir, ipi jeh pen tah galgu bol hon hitabanga chu khotlhahna nei jeng u ham? Chule, amaho douma ding thilse nabol kha um ham? Ima kibol poi. Sir, sir, galgu bol hon sorkar sepai ho a kona ipi ipi chomdoh anei uvem? Sir, thal chomdoh anei uvem? Thal ho imaho akichomdoh poi. Sir, hiche chung thu a hi mipi hetsah nom nanei am? Ima hetsah ding kanei poi. Nei se bui. Sir, chomcha khat nei ko. Sir, chomcha khat. Sir, lungset in, sir, lungset in, lungset in, sir. Tumlam Police a kon Additional SP le Inspector jaona convoy gari ana lamtin uvin ahi. Who's that? What do you want? क्या कर रहा है? खाना बनाओ अच्छा से। खुशबूदार खाना नहीं होता है, ठीक से नहीं रहता है। मार खाएगा, समझा? अभी भी किताब पढ़ रहा है, वैसा हम नहीं करता है। Hello? Hello, Mangboi. Ipi nabol mo? Me kagal a kalhun chet. Ipi ti ham? Kakoma um ho hin eisuboi val uve, lekha jong kasim thei talou. Hung pho o. Kahung ding chu, kahung ding chu. Uncle, पढ़ने वाला तो disturb मत कर। दूसरा जैसे रहता है, वैसे रहो। लड़ाई मत करो, शांति से रहो। Hung o. Hung tou o, He Mangboi. Kakipah val e. Kalunghan dan chu o. Chi koi lim ha? Kanu lim chu o. Chuchu kavet jeh a, kanu toh umdan a kakigel ji o, He Mangboi. Boilin, boi. Koi in kin ajou le sop tange. Chi kapho chai phat le sop tange. Lallala, office a pat a hung lhung a. Na vet ding imama jong um hih tang. Ga kivet tang, boi. Ei, henu. Ani anum le na khol ji tang. Duty kahung kile teng le kin sop ding ve tang. Ipi, golhan lai ta a. Henu, kin dom nange, kin dom nange. Ipi, thil gih ho dom ji hin. Ei, kiu, kiu, kiu a. Kaden, kanu jong hi kangai ji tama. Boikim? Boikim, na kichai ta? Ka kichai ta hi. Kichai phei di ta? Ai, Heumang boi. Anom sam e. Boikim. In dalhah a gamchom a lekha sima nahung hi, hahsa nasah na um em? Heumang boi, nu le cha kingai mama jeng. Akimuto lhon dila kiphalpeh lou. Chuchu ahi e hahsa kasah. Hitabang hinkho manman di vang. Tua nasei ho chu sei tahih o. Nanu le napa kah ham, nang le nanu kah ham, anoh phah khat na um vang. Kapa thi nunga kanu le kanao Boilin toh genthei tah a kahung chen uva, eila tongthei kihi lou lai. Kei kapi le kapu koma kahung um a, kanu le kanao achanga cheng lhon a. Nanao in ipi natoh tah em? Neo a pat na kikhen kahi tah jeh uva, kahet talou ipi bol di tobang ham. Akhankho thusim lhon la kinung het talou a. Boikim, let me tell you the secret of success. Yeah. Forget about the past and focus only for your future. Kei vang itih chan hijongle kanu le kanao mil thei ponge. Hey, Boikim, chu chu kasei ji chu me. Chite. Kei iti bang ham kanu min kiphah le kapao thei ji lou. Hahsa kasah ji. I gamsung u khantouna ding ahin mopohna kinei cheh jongle, Police Department sangin media ho hin mopohna sangtah nanei un ahi. Newspaper a kon hin japin gangtah le bailam chan thujahna anei un ahi. Khantouna dinga palai ti chu development agent lentah khat jong nahiuvin ahi. Hijeh chun pressman hon nathilmu ho hi kicheh sel a, selgup lou hel a, ahina bangtah a nasodoh diu jong hi katepnau khat ahi. Sir, nisa ban hon khamna thei ajoh hihen, aneh hijongle gotna sangtah tah apeh ho hi police hon amopoh thei hilou ham? Nisa ban ho hi japi dinga naphatong ahiuvin, Police Department in jong kitosot ahi. Ahin, amahon khamna thei joh ho le ne ho amatdoh teng uleh gotna sangtah apeh jeng sang uvin, police khut a dan dungjuiya ahin pehlut joh diu ahi. Sir, accident atam cheh cheh hi traffic rule kitup lou jeh ham? Roadside speed limit tah thei hilou ham? Accident prone zone roadside a akitah in, gari neo tol hon helmet akhuh diu, light vehicle tol hon seat belt abol diu. Hiche chung thu hi gangtah in chelha thei hijongle, phat chomkhat joule effective hung hi thotho ding ahi. Sir, phat chesa a banana plantation program a 50 lakhs mipi chanvo ding kisuhchatveina thu a hin mipi lekha selut chu iti dan a tuchan a FIR a kijihlut lou ham? Tuni tah in achen achai kisei thei ponte. Mona nei ho chu kholchilna kinei intin, dan dungjuiya gotna kipe thotho ding ahi. Full cooperation neipeh uva, ikithokhom uva, hiche chung thu jong hi itohkhom diu kadei in ahi. Sir, sir, ana khongai ta di o. Ipi ham? Ikilhon thei dia. Hung tang le. Oinu. Media hon pan lauvin kipa um e. Ikijahmat jing uva, nahin tosot jing ding phante. Sir, ahithei chana kitho jing ding ihiuve. Hoinu, hoilai veng a um nahiuvem? Kei umna pen tah. Kihung nomna khat um le. Keiho hi kichun le le kahiuva, seithei lou chu o. Nahung di jong jachat um e. Boilin, sir. Kholou pi choi, mipi cho pen ta chu. Igamsung uva dan dihlouva thil kibol ho, thuguh ho, kholdoh a mipi hetthei dia nahin boldoh ho hi thilpha ahi. Ine sir, kakipah e. Hiche ho hi kisosalna ahipon, i society u semtupna ding ahin. Hangsan tah a, nasatah a napan jing ding. Hinge sir, public leader, MLA, minister hon mipi chanvo ding ahina bang tah a alhutsah theilou u hi, human right ahina bang tah a chepi thei ding hi, eiho media in jong pan ilah thei u hilou ham? Ok, eiho media hon jong pan nasatah a ilah thei u hi chula. Chule, Hoinu, sum le pai kilah hi bol lou ding. Sih nei lang nei jong bol lou ding. Press le media kiti hi ahina bang tah a eihon ipohdoh diu. Chule, Hoinu, eiho hin. Sir, hithei nam, ka print doh jing ding tam? Print thei hita hi. Hoi, hiche pen kalah dia. Chi lou. Hoi. Nabui thou e na. Jan hai accident ho chu iti dan ham? As, ahung lhai phei chu a speed hat val hinte. Akat man lou, accident. Vet ngam jong hilou ahi. Gari ol tol ho chun scenery amu di. Gari ha tol ho chun cemetery amu di. Tah tah na. Nang jong ol tol ta o. Wa, ken ol ol a katol ji bou e. Cho hi. Jan hi a kithot doh man lou ho hitai. Nahet chu la, tulai Manipur hi ban hi jing, chi jeh a chi news ho jong hi kithot doh thei lou tahi o. Boilin, ngato. Cha hung kidon in boi. Sotna patna napan ana seijin. Pathen in kataona asangin. Mabana jong Boilin chingthei jin. Nalampi hi akimkhat jong naphah nailou ahi. Napa lungchang nakengin. Henu, kapa khonung kachot ding. Ahin, kapa kipalna vang kei kipal lou ding kahi. Ipi dia chu tia chu namo paopao ham Boilin? Thudih chalin boi. Alamlouva kimu sum le pai nei le nga ho chu alamlouva mang, mang kit hi chu me. Henge henu, nasei sei ngai ding nacha kahi. Boilin, Dan dihlou tah a ichung uva natong ho jong ingaidam lhon ding ahi. Henu, ken vang, nana kana, nana lhilonna ho, itichan hijongle, sumil ponge. Kalunga kachin jing ahi. Phat khat hung um nante. Kapan ana lamdoh sa in. Namitlhi lonna. Boilin! Ipi bol a hiche chu avel a nasei ham? Nasei sei ngai nange nati hilou ham? Hiche chu eini sei ding hilou. Henu! Chubu bou nei phalpeh o! Boi, Boilin. Boi, kasei ngai jin. Pathen in amaho chu nikho khat le nanga dinga panpi phatah kihinsona thei a ahin sem thei hi chu me. कहाँ गया है? इस तरफ में गया हुआ है। कहाँ गया है? उधर जाओ। Akash. Raj. Hey, you, get lost! Boikim, kei ka um e. Boikim, Boi. Boi. Hello. Hepa. Sum nin thot kit o, ka account a chun. Ijat ong? 20,000 tabang. Amasa kan thot chu na man chai ta ong? Ka man chai ta. Tuni hin o? Tuni hi bank ka che man lou ding ta hi la. Vai ta hi me. Jing le hei lo ong. Ole, kho lou, ka koi e. Ipi ham? Hepa. To, sir. Hepa, dohnom khat kanei hi a. Sir, Boipu joh nati nge. Boipu, ipi tao? Hepa, hiche in vel a hi, in lou, Vompi Thang kiti nahet kha lou ham? Vompi Thang? Kahe hih thom e. Akhuti le, nangho hi in lou nahi uvem? Hilou ve, keima in jeh hi. Nachennau, nachohnau, sot tam? Kum 20 nai lam tai. Oh, khuti le, gache nge hepa. Oh, ahile la. Paocha, katupa Lenboi min akhel in kati lou ham? Ibola lungthim thim a nakipei a tai nang min nang khel ham? Ahile, sei kiti ni na kabol ding ham Paocha? Jele, in neipa min a nabol pa se. Oh. Chu pa ta jong hi, oh, in neipa min a i um na la hin tin. Okay. Oh. Ang lo ha chin. Hello, Boilen. Nang chu o. Ipi ham Hoi? Ipi ham Hoi? Kong kha intin. Ka kichat hi chu o. Oh, ibola na kichat nang Hoi? Kicha hih o. Nahin sol e. Hang? Koi jong nahin sol? Ka tahsa hung thei lou vangin. Ka lungthim na koma din kahin sol e. Mangpha o. Neh thei nape nge o. Tuia, kan pe kit ding chu o nang jong. Henu. Hoi. Na kichai tam? Boilen, hiche nu khu koi cha ba hiding ham? Iti ong nu? Maicham sema kache ji phat le ama jong hung jing a. Nang jong boi, nakivoppi ding hihen lang, ipi ding hita jongle, Pathen ngaisah ho toh nakivop dinga pha kasah hi chu o. Koi hi jong kihelouva, henu, nang sei ho hi kapel nom ji lou hina chu. Traffic rule nahet hon lou. Chu khu namu hon lou. Dan sukhel jouse 100 khat fine ahi. Nin pe hon in, 100 nin pe hon in. Ahipoi, oi pu. Tuni keini dinga kahung masat pen ni hon ahin. Tuni kiti chun neive jing hon tang o, neile sol jing hon tang. Chuchu hithei lou, hithei lou. Kahetna sasa kapalkek hile vang eileosak in khoh kasapoi. Kahet lou jeh uva kahung palkek a, neileosak got vang chu hithei pon a. Nei pe hon. Ahile tuchung vang peng ka. Ahin tunung tuban vang nabol kit ta keu. Ji pat ahi. I gamsung setna corruption kipatna ahi. La het nom le. Che, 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 che. Naboilin, lhang ho hi, anu mena. Ahing sitset jing e. Hoi. Hamhing ho hin lungsung akipasah lheh e. Na. Hey, ibola kakichai kati le, kahin sol e nati a. Koi chu ong nahin sol? Hoi, kahin sol e nakoma. Koi ong? Kahin sol e. Naboilin, kahin sol e nakoma. Kalungsunga cheng jing. Kalungset nahi. Hoi. Chultih ni umponte. Nang kangaina le kalungset nahi. Kalungsetna, chultih ni. lungsetna ahipoi. Hello, Boikim. Happy, nadam lhon nam? I, kadam lhon e, Boi, ipi ham? Ka result ho soh in tin, top 10 a kahung chu opi. A, kipa um e Boi, Pathen in phatthei naboh hen. Boikim pu, Boikim in top 10 a kahung e ti e, hi choro, choro, kin ga houpi nge. Hello, Boikim. He pu. Oi, Boi. Ka result ho soh in tin. Oh. Top 10 lah a kapang e. Top 10 a kahung e nati am? Nge he pu. Oh, kati. Kipa um e na. Hello, Boikim. Network joi thei ta hi e. Network kisuh ji hi a. Hello. Network joi thei tapoi. Boikim pi, kipa um lheh jeng e Boikim in. Hichan geiya lolhinna pachanna nei hi. Eini a dinga jong maipahna ahin. Adehset in anu in Boikim alolhinna ja henlang hile, alung jong dam intin, akahna jong, amitlhi jong huldom inte ti kaginchat ahi. Ale Boikim pu aban hi ilo ding bou nati. Boikim phone ahung e, hi, hi, hi. Hello, Happy. Hello, Boikim. Hoi. Napu in namaban ding thil nagonpeh hi ja. Hiche nagonpeh ho hi Boi. Phatea nakijop ding hinte. Hinge Happy. Napu toh kihou vo Boi, napu toh. Hello, Happy. Oh, Boikim. Hoi. Ale tua hi nangin nagel dan ipi ham? Namaban a nache ding dan nagel ipi ham? Pu, kamaban ding chu nangni phatsah sah ahi e, pu. Keini gel dan in vang hitin kagel e. Kimutona lou u kumkho jong sot tan. Delhi a naumna hi kum tamtah ahitan. Napi le napu hi nangai a kaum lhon ahin. Tua nalolhin jou hin, hungdoh inlang, inlanga um inlang, Government of Manipur noiya tohmun nong khat, nakibahpi khat, MPSC noiya exam khat bolthei tamtah um ding ahin, hilanga um ding kadeisah lhon e. Oh, kakipah e pu. Boikim, inlang kilhung le vahing kilha kibang tante na. Hamang Boi. Inlang kilhung henlang, hoiya kium jongle, lungthim gentheina jing bou ahi e. Boikim pi, thil ho chu nin pedoh. Kum o Happy. In pe jeng tang Boi, hoiyem? Hichan chan in phatah na Happy. Oh, ken hin nom tah tang chin. Happy. Ngo Boi, lut taute. Lamkai pu, ihet ma bang u chun IGSSS hin khanglai ho khantouna ding le machalna dinga na kitong ahin, tuchung jong hin vocational training support pe ding akitin. Itobang mi mi ngai ham? Adeh a, simlai chapang sangin lekha simlou ahilouleh asimban hai ho kideisah dehset ahi. Dono. Hepa, tuni kaloi ho toh sightseeing che ding katiu hi a, kaga potdoh ding. Nache uvin lang hung vai gei hitao, kei jong Natohna mun langa che ding kahi a. Gache vinge le o hepa. I, hung vai gei hih tau o. E, nahung ha bai. Tuni sightseeing che ding katiu hia. Tuni ei office kiche dinga. Boikim. Hemangboi. Hepu. Ko Mangboi. Mangboi. Eh, hepu. Nahung ha. Oh. Ama la. Eh, loipa hi chu, Dinglen. Eiho senior ho hi ana. Tou lhon o, touna galah be nge o. Eh, phante Boikim. Bhai, kei nache nge o. Ole, ole. Tou o Hemangboi. Mangboi, ipi ti tau tin nati ham? Hepu, Geneva ka um a, kaboina jouse a eikithopi ji kati, Ko Mangboi chu ahi e. Kipa um na e boi. Kipa um e Mangboi. Kei le napi panna ding jouse a nangin panna nalah a, nanaonu nakithopi a. Hichan geiya alolhin thei nau hi nang jal ahi. Kakipah lhon e. Pu, panna thei chana pan chu akhoh e. O, Mangboi. Pu, Boikim toh sightseeing che ding kagot lhon ahi thei dem? Na hepu. Na hepi e. Nanaonu Boikim nan kithopi kakipah e. Sum le pai ijat ham khat lut tei ding ahin, seitang ama le ken kapeh le ding nahi. Eh, hepu, ima umlou pi chu. Ole, nakiphat lam ham Mangboi? Kache lhon o pi. Kei nge hung sot lhon hih in ne. Hung o. Hemangboi, kakicha vale. Boikim. Boikim. Kalunga kachin jing. Seidia kagot got. Kasei din naphala. Kasei pi di. I, seita. Kalunga kachin jing, thil khat hin sei inge, ana ngailha temin go, hin seipeh inge. Kalunga kachin jing, thil khat hin sei inge, ana ngailha temin go, hin seipeh inge. Sei in hin sei jing o, nasei nom chan sei jing, nasei jouse ngailha dia, gotsa kahi, gotsa kahi. Lungset thim thu ga seipeh in, se lungmong jou lou. Hoiva bang kama ve. Ei sol, ei sol, seipeh in ati, ka lungsetna hi. Na koma ei hin sol. Imu khang mai ka hung vang jing e, lungset thim thu ka koma dia na hin lel chu. Lungset tah in na sei lungsetna, hin sei da tan ngaidam ka thum e. Hin sei da tan ngaidam ka thum e. Ka lung a ka chin jing, thil khat hin sei inge, ana ngailha te min go, hin seipeh inge. Lungset chang dia lhing lou keima, lungset chang jong leng. Hoiva bang mao na ding. Nei seipeh tan, nei seipeh jeng in, na koma konin. Lhadoh tan lungsetna. Sei dia ka got, pha sot tah a pat ka lungsetna, na koma din ka hin sol e, ana sang o ka lungsetna, hinkho a din nei sanpeh o. Hinkho a din nei sanpeh o. Ka lung a ka chin jing, thil khat hin sei inge, ana ngailha te min go, hin seipeh inge. Sei jin hin sei jing o, na sei nom chan sei jin, na sei jouse ngailha dia, are gotsa kahi, gotsa kahi. Ka sei ding hi ngai jin, ka hin sang, ka hin sang e go. Ka hin lungset e. Ka hin sang e bo. Ka hin lungset e. La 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 la. La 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 la. Team A, Kalngam team. Non, hiche report phatah in hin bol no. Yes, sir. Phatah in bol nau vinge, sir. Inspector Bolin. Yes, sir. Nangho team B, Dumde lhang lampi gari che le vat le, nungah gollhang nop vat le ho, phatah a nan vetup diu ahi o. Check post muna gari hung jouse kitup tah a check nabol diu. Yes, sir. Na duty u phaten khosa tau o. Cheng chu kham o, cheng chu kham o. Hey, hey, hey. Watch, watch. Ding o. Oi, pa nanu. Apa tam tam. Ita. Sapa ko mo chio. Hoiya nahung kipat lhon ham? Hinnom veng a pat na. Hoilai na phah lhon ding? Ka naonu ka gathah gon e, sir. Gari number? 694. License number? 1214L. Na che thei lhon ta chu. Limpu, hichea lim kap phal lou chu ga tol lut ding. Hoiya phalna kilah ham? Hey, hello miss. Chulaiya lim kap phal lou chu nahet lou ham? Hiche in hi kum 3 masanga kisa, tuchana kisa chai nailou. Sorkar toh gun banga tonglou uva, amaho nop dan tah a hitia hi kikoi jing. Asum jong kine chai ta. Ahiti jeh a, igamsung u jong khangtou theilou ahi nahet lou. Oh, sorry. Hello. Hi. Kei hung. Kei Boikim. Kei Hoinu. Ipi thu ham? Thil khat kadoh nom chu o. Ipi ong? Inspector Boilin khu nahet nam? Kahet chu ipi ti ham? Kakimupi thei dem? Kahet lou chu o, amaho khu bui ji val uvin tin. Ale, a contact number kakilah thei di? Police ho hi simkhel hah val uvin tin kahet lou chu o ken jong. Ale, tua hoilai a aum dem? Tua ama na, Sumlam Police Station a um ve ta. As, kikimutopi thei le kati sam e. Jinglang le nakimuto thei lhon na di hin gel na ve tang o. Kakipah e, kei gache nge o. Ole. Henu! Ipi thu ta? Sir pa kimupi thei di ham? Sir pa koi toh? Achanga um chu. Oh, lut na le. Hung o lut te. Che o nang a che o na, kin a nang a inge. Anum toh le. Ole. Okay, sir. Oh, okay, okay, sir. Okay, sir. Okay, sir. Okay, okay, sir. Ipi thu ta Hoinu? Ginchat lou ben na hungin. Kipasa. He Boilin. Mi khat in kimuto hite tia, lai nei hin holpeh na tintin, na on thei ding ham? Ka koulut tang o. As, hilou. Chengzapao, Doungel, stadium mai a khun kimuto hite ti chu. In jou le mi nei vohsa got hin tin o. Wei! Ken nang hi, huisi gusi thuh dinga jong ka phal lou nei chu. Nang joh chu. Ka dai ni bou chu hoi. Iti ken nang. Hey, hung ngai in. Tou ta diu. Bela tui atam val teng, alet lha jin. Ilungsetna jong asan val teng le seikhel a um ji. He Boilin, pahcha tamtah a um in. Chingthei in. Na koma, na hun lei sunga pah. Hiche pahcha tailou. Pah dang pal khat in kahin phal poi. Boikim! Boikim! Boilin chu kahin kimupi a, line kahin lahpi chu o. Chengzapao Doungel Stadium mai a chun. Amaho lunch time, nidan 12 vel le kimu hite ti chu o. O. Ati le o. Ka kipah e. Boikim. Boilin. Hey, Boikim. Boilin, boi. Boi. Hetna um boi. Boikim. Hello. Hello, Boilin. Hoiya na um a? Bulai langa hung o. Gangchel in, tuboi khat um e. Tutu in. Nahung nailou ham? Kino o. Kino. Kino. Boilin. Boi, chutan. Boikim. Hoinu. Hoinu, Hoinu, Hoinu. Het, het, het. Ipi ong ha? Ipi ham? Namu chu la. Ipi chong? Hiti ding bep, nei lhan. Nei lhan, nei lhan. PK, police hilou ha. Hile kilom, achang hilou ma? Achang hile kilou khu. Police ho mong mong hi. Tulai. Amau jong mi enkol ding, mi chingtup ding. Amau jong ti um hi, lesson khat hi la ngai hi. Hoinu, sei tong o, ipi ham? Het! Ipi ham? Police. Mi panpi ding le mi kithopi dinga nasem leu em kati. Bang de nang numei chapang chunga ti lou um. La jak cha lou. Hiche kikah hi keini thu ahi bouve. Asetna imacha umpoi o. Nahet nom le ol in neidong tan. Nangni kikal thu. Ipi dan a khun mol ha jeng ham? Ya! Ya! Khongai te diu, khongai te diu. Bang thu? Oh. Ipi jeh a kinahna chu soh ham? Police, mi vengtup dinga um. Mi engbol le mi hun nama suhset gu ji ku kinah khak uve. Tabang dan dihlou ho chu koi hijongle them kichan lou ding. Nangni ipi nahi lhon em le? Youth leader kahiu. Oh, police pa chu amin ipi ham? A name plate a Boilian kiti. Ama achang hem, team hiu vem? Achang e. Numeinu chu chu nungah hi chapang ham? Nupi ham? Nungah hi. Hoinu, Hoinu, sei tong o, sei tong o. Ipi ham, ipi ham? Hello, ipi ham? Hello. Hoinu, Inspector Boilian photo lim nang koma um hilou ong? Um a chu ipi ti ham? Tuni aman golei langa numei khat suhset dinga agotna boina soh chu la nahet lou ham? Kiboi changa nahet lou ham? Iti phat ni nong? Sun pung 1 vel a. Koi ham? Inspector Boilian in nungah khat asuse kati chu. Hung ngai ti. Jou thu hi ding ahi. Keima tah jong kaga chat tua front page a dinga ka print diu ta chu. As! Print nailou ding. Jou thu ahi bouve. Jou thu ahipoi, jou thu ahipoi e. Keima tah jong kaga che ahi. Ininga o, Ulian, kei jong kahung ding ahi. Sir, chulai a Hoinu folder a khu Inspector Boilian lim um chu. E, Hoinu, hilanga in aum ta e, pha ta e. Jou thu ahi bouve. Kahung e. Hang? Ka hung e. Na hung a ina lo ding. Rin nai lo ding. Ka hung e, ka hung e. Chi thei jing lou ding ham, sir? Amun a interview ka bol a, iti chu jou thei ding ham? Amun ka pha he kati chu me. Thil hi khultu ngai hi chu o. Amun ka pha he kati chu me. Ken kahet he kati chu, jou thu ahi kihe chu ipi ti kisudoh. Hei nu. Len, thil su uma ka ima na gel ham? Hei nu, ka thilbol hi o. As! Chi kisudoh thei hi ve ta, jou thu hi bou chu. O ka Pathen, aima tia ka taona sang jing. Ka chapa hi athemmona ho ngaidam in. Ka chung lhon a chamna lungmonna neipe lhon in. Thil khat ka doh nom chu a. Ipi ta? Inspector pa. Ka thi nunga kanu le kanao Boilen toh genthei tah a ka Chi hoiya vetsah ding ham? Eh, langa hung vetsah le chu na. Mangboi kahi e, sir. Oh, hung tou, hung tou. Hoilai kon nahi ham? Sir, tutua hi JNU cha PhD kabol lai ahi a. JNU Delhi? Thesis kajih hi nanga kona dohnom kanei chu a, sir. Oh, among a Boikim nahet kha a? Oh, kahet chu. Sir, Boikim toh khun relationship ipi nanei em? Ama chu ka u hi chu. Kaneo lai uva, kagenthei jeh uva kana kikhen kha u. Oh. Keiho hinkho thusim hi asao asao ahi. Hello, sir. Okay, sir, okay, sir. Oh, ei lakchage, sir. Yorini, yorini, sir. I'm sorry, Mangboi. Kin khoh tah khat kanei kit dan ahi. Oh, hi be jing e, sir. Nidang le, nomin kihou kit ta hite o. Ole, ole. Ole, ole. Boikim. Boikim, hung ngai ta do, hung ngai ta din. Boikim. As. Boikim. Boikim. Lunghang hih in, Boi. Chang khat seh seh hijongle, kasei ding hi ngaijin, kei themmo ahi. Kasei jouse ngailha dia, gotsa nahi lou ham, Boi? Lunghang hih o, Boi. Kholchen louva kakhut kahin lhah. Nadinga themchang jou hoi hih jongleng, jum le jachat helouvin kalungsetnan nangaidamna thum din eisol, eisol e, Boi. Chang khat beh hijongle sei o. Nasei jouse ngailha dia gotsa kahi. Chu, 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 chu. Bolai chin a guan a jam ha. Hey, nango, nango. Mangboi. Boikim! He! Ina ti lou nam? Mangboi. Mangboi! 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 Sima jong chang ne, jouva ngao in athoh loi ti natho tahi. Aphai. Pasal nahi. Chanu. Kakipah e. Chapa. Naloipa chan geiya nahin huhdoh. Kipa um e. He pa, ka u Mangboi, kei a dinga kihinsona ahin. Kasuhmil hoi ahipoi. Tua, kei ama dinga kapan hi, set um tah le kasah jou hoi hilou lai ahi. JNU a kaum laiyin, mi phalou ho angsunga konin Boikim, Boi. Ka u Mangboi in hinkho phalin eina huhdoh in. He pa, kei themmo jeh ahi. Ka engbolna ho jeh a tohset aton ho jong hi ka themmona ahi. Nei ngaidam in. Ka engbolna ho jeh jong hi ka lungset jeh ahi bouve. Ka u Mangboi, kasei ding hi ngaijin. Kahin lungset jeh ahi bouve. Dan dihlou tah a ichung uva natong ho jong ingaidam lhon ding ahi. Henu, chubu bou nei phalpeh o. Boi, kasei ngai jin. Pathen in amaho chu nikho khat le nanga dinga panpi phatah kihinsona thei a ahin sem thei hi chu me. Nei na nga le lam Henu. Ipi nan khai hija boi? Ka na nga nei chu o en na dinga. Nana kineh doh jeng di chu la Henu. Nang um louva boi, iti ka changa ka na neh ding ham? Chi hi. Wa, nang dia kan cho chu la Henu. Hin test te, va ve te. As, na kilom sa me Henu. Lang hin ve o Henu. Cha, cha, cha. Kate, Henu, Henu. Ipi na ti ji nang e? Henu khat ve ong kei te langa. Kate, kaden, kaden, ka nu tah hi ka ngai ji tama. Chi jong hi nang toh kilom sel dinga ka hin cho. Cha. Aban. Chi jong hi. Wa, kilom e ka nu hi. As. Hin hen heu Thangboi, ka thoh jou poi. Phatthei ka chan jong ka kapi ji. Ngailut chang dia kilom lou. Na chate nin ei ngailutna ka tahsan poi, ole ka mang khat ham. Nei hin ve te mo, thangvahna konin. Henu. Na lunglhai lou ham? Jana kam henu. Boi, kalung lhaisel le. Kakipah behseh le. Kamitlhi sukha hi bou ve boi. Henu, phat chesa gelgel tahin. Natahsan ajo lel ding. Ko Boikim chu nikhat le ken kaga pui thotho ngai. Boilen. Boi. Avelin nei sulunggim gu kit hih in. Boi, Boilen. Boilen. Henu dam hinam? Iti nakhosah lhon hinam, Boi? Ya Boikim. Henu kitahna hin tuni chanin kakalsonna chana kalamjanpin. Henu kangailutna hi lhasam kakisah in, sit jong kakisit lheh nalai in ahi. Henun jong lhasam asah lheh nalai ding ahi. Boilen. Henu nangaina chu. Henun sit ponte, Boi. Kavaikon doh a, henu achanga kadalhah tengle, Boikim bou lhangai jin. Henu lungmonna le henu lungthim kipasah nang nahi. Henu lungmonna kei bou abulhung jou poi he o. Hungin. Henu lung hung kipasah in. Boilen. Henu, henu nei ngai nalai. Kei hung ing ting. Hung um leng. Henu, henu, henu kitepna le alungthim suna ding bep kahi. Henu kangai nai. Henu kangaina jong hi ana hetsah hih in. Chen. Henu nanga lal ding ahitai e. Chen. Henu. Kanao toh kakimuto te. Kanao hi. O, ipi tam? O, sap, ikhat iti chu. Katunu Boikim Doungel a pen chu. Hilai a appointment hiche department a amu. Offer form ho eihon ipeh banga kala a. Kahung pen chu na. O. Doctor a jong jao na? E, doctor. Medical fitness certificate ajao e. Aphai. Special request a kabol nom chu, sir. Ipi chu a? Sir, thil dang hi a tua kahung na pen Boikim Doungel a pen chu na. Numei chapang hin tin ahile, in a kona kile a kaina thei. Posting anop lai khat nin koipeh kati chu, sir. O, o, o. Ngaito te o. A, hoinu. Boikim, nikhat nia chu U Boilin toh nakimuto na a? Hinge, kakipah dan. O. Ahimhim a nang Police department a natoh ham? Iye, katoh lou pi. Ikhat ni chu o. Kanao Boilen toh. Neva pat na kikhen kahi tah jeh uva, kamu nom uva. Kakipah dan Hoinu, nang jeh a kanao toh kakimuto thei. Boilen nanao na? I, kanao hi chu o. Nangni ucha na? I, ucha kahi lhon o. Ipi ti ham Hoi? He Boilen. Lungset tah in khatvei nei kimuto pen. Hoinu, kakoma sei ding ipi nanei nalai ham? He Boilen. Nadinga kei. Hello? He Boilen. Kachunga nalunghan na. Kathemmona le kathemna thu chomcha sei kanom e, lungset tah in. Boilen, na angsunga kajumna dinga chesoh hitam? Kapa in, genthei hesoh ho ngailut ding eina thumop jing hi ngainan kakoi jin. Kapai le thei poi. Kalungsunga cheng jing kalungsetnan Boikim pinpi lungset hi lam ana hepon. Lungdong suhlhapna dinga kapanlahna jong kei din lungset channa le jumna joh hitante. Kapenna kanu lungmol jongle kei din nu kitah tah le sopi deium tah Boikim Pathen in eipe in. Kahomtho jing laiyin kanu mitlhi lon ahul thei pon. Kanu mitlhi lonna sutang dingin nanga konin ka u Boikim nei kimusah in. Hoi. Nei ngaidam in. Lungset channa le jumna di hilouvin, lungset suhdetna di joh ahi. Hoi. Hoi. Maicham na boi. Van koi ta o. Phai, phai. Nang jong na boi. Maicham. Maicham na. Ahile, kipa me, kipa me. Nang a ipi ham boi? Kei a hop som hi chu o. Hop som na, ahile. Ijat ham? Lakh 4 hi chu. Lakh 4 na. Ni, thum. Koi min a kajih ding? Kapa min a o. Napa min ipi ham boi? Ngaltun. Ngaltun na. Pa, envelope chunga chun min jih da jing o. Jih lou di. Ahile o. Kipa me chanu. Kipa me chanu. Kipa me chanu. Hello, miss. Hoilai hon hi ha, kamu kha ta ni kilou ve. Ni mu jing mai thei chu. Media thei jing kahi a. Kakipah e. Ahilou. Chalo hin. Chapa, napa dung nasuna. Ngaltun angsunga nahung lut hi kapahchai. Lungling lau hih in. Humpi angsunga nahung chop lut hi. Kelngoi hong sunga hung lut nahi bouve chapa. Natoh ding natoh masangin, nabil a bapeh dia thugol kakoi hi ngaijin. He Boilin, chi kapa ahi. I gamsung u dihna le kitahna a kivaipoh ding kana deiyin. Kho haosa khat kahina dolin, dihtah a khocheng, khochaga ho, sorkar a kona mipi chanvou ding, dihtah a achan theina diu kana deisah in, pan kana lan. Vaikhopi pu hon dihna le kitahna atuhchah lou jeh uvin, themmo kana changin, khochaga ho le mipi ho kana sulunglhai jou tapoi. Mo lei nei sese chu Mi nante ma iboncha keiva haosapa koma icheva ibolchah lou le, haosapu sum chu neipeh thei diu ham tia kahung u chu. Mot le neihoppi uva mot kitu gam ta, ga jou ding ta. Lunghang hih uvin. Jing le minister pa toh gakimuto ung katin, maban ding chu ipi hijongle hung kingaito nante. Sir, keiho Vangkhomol banana plantation chu iti dana mitdel ahitam o? Nangho khu chu nabol hoipoi tiu chu la. Hoiya, khuthinga khao kikaiya, hoitah a kabol u chu me. Haosa kimkhat hin najou jou nasei jiuva. Vangkhomol fund chu kinungle kit hita chu. Iti ikihouna adung avaiya nakhel lele jing ham? Japi chan ding dol phatecha chansah ding. Japi a dia, japi nakitungdoh lou ham? Koi vote nakai ni? Hei! Vote hi ngoh a kamu naisah ham? Tia japin vote namia neipeh uvem? Kasum a kakichohdoh sa, midang koma nakijoh kit u nakihet lou u. Katuibel a kithaldoh sa, anung dim kit ti talouva. Tuina jouse katuibel a lunglut dingin nasei ngai em? Tah nati ham? Japi ngailutna jal a natong nahim kati le, nangma angsung kivet bouna, nam khantou louna hi eima kichang ngailutna ahin, ana kivet tang. Ipi ham nasei, hung ti. Ipi ham nasei? Het, het, het. Hei. Hei, nilhah te, nilhah te, thil khat sei nge. Hei, ipi ham, ha? Ha? Hei, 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 hei. Chek, chek. Hei. Hitichun kalunggel bang ana hitapon. Solkal gamvaipo pipu ho hin apin angsunga vun athei bangin amaho angsunga ana kithei un. Kagel lou beh alou thei louvin, pum meimong cha in thudih le kitahna hi kana lamjotpi khatai. Solkal in japi chanvou agon ho hi ahi ding bang tah a achelhah theina dingin hiche pummei hi lamhil a imanchah diu ahi. Tunia kipat keima hi gin neilou, koi ngalngal tun kisah kahitai. Hepu, kei vang. Ipi ham kei vang? Nang hi gammang vaipo dinga gammang sap nakisah ahitai. Nang hakhai nakisah ahitai. Nang phunneh kisah nahitai. Solkal sepai kimkhat in jong dan dihlouva natong ho suhdih tah sangin lamkai lhem ho ajop mun. Koi hile, hiche lamkon suhjangna dinga hi ling le khao hihen lang, thingtum songtum hijongle kidem lou ding ahi. Suhjang theilou mihem ho chu akhonung kithai mong ding, kithai mong ding. Napa hi kihoutohpi din kana holin, mihem lunggel achamkim theilou jeh le lunggel kibah theilou jeh in solkal vetdan le mipi vetda kana chang tai. Igamsung u semphatna dia kapanlahna eitosot thei ding le kihoutohpi a thudih chekhompi ding kana hol jing laiyin, ling le khao tampi jeh in. Boi, hoinu, nang ana potdoh ta ong, boi. Hoinu, ipi ti ham? Papa, Nana. Kana khut sui kha tai. Khonungin ama mona ahilou kahedoh in. Napa hi mi kitah ahi. Inspector Thangboi la. Tuta chu pot chu o. Chi OC pa kapin o. Pummei mangcha a lamhil. Guilhunna ding chu chikhu ahitai. Hepu. Kei jong them kakichan deh poi. Ahin, japi chanvou ding vang, keima angsunga alut ding hi kanom deh poi. Nakipana vang. Henge. Abana hung paipai tau. Kipa ume, kipa ume. Abana, Nuchong, chia anina, anina an sui kai ta. Kakipah e. Nu Tete, angana in sui kai u lai. Kakipah e. Napot tho jing ding u. Hichan kakalsonpi nahi. Kachanu Hoinu hi Central Service la louva, kei tosotna dia media lhai ahitai. Kakipah e. Inam sung uva dihna, kitahna, kipumkhatna dia kalunggel hi guilhung tahen. Sorkar dan nungjuiya natoh ding dol kiphalam lou helin tong ta. Hepa, nakitahna le napanlahna ho abonchan kamu tai. Vanthamjol sir, khatvei lamdang lho la lou koi ba um ding ham? Hatah a nahung pan a bana kakaidoh kit poupou le, amasapen a crore 5 toh louva lahdoh thei jeng ding khat kapeh ding nahi chu. Ipu ipa ten athing in tam jongle, vampil thei ham pui ati uve. Nang tilou hi. Sir, ipi hile. Aphat phat le vet di tata. Boilen, ASP Vanthamjol le Minister Humpipau, amani hi phuhlhuh dinga kana hol jing khat ahi. Setna chu setna lethuh hi nampi a dinga khantou louna ahi. Kamudoh phat in Happy, char nadei a? I, kadei e. Hepu nang la? Ken kane thei hi aphai boi. Happy chi nang a? Ole, ole. Kei a thao lou hin koi o. Hepu chi o. Boikim, maban nakhankho ding, napu nagel hi phaten gel in. Boikim, nanu nang ngaiya alhilun ho hi, nang namu teng le bou hul ding ahi. Kei le napi in, manmu toh lungmong a naum nahon dinga, lung kagel lhon ahi. Hepu, kapi le nangin, ima jouse, kei a dinga nagon lhon ahin. Tuchan a kahin jui. Tua jong kamaban hinkho ding. Nangin naphatsah dandan lhon chu ahi e, Hepu. Happy bu kanpeh di. Phana hi. Hepu nang la. Ai, kei a vang phatai. Kavai. Nopmo sah khat hi. E, iban nopmo sah dem. Kipah joh ta. Alunglam isei kha le. Anu koma che ding koi da dem. Boikim. Hoi, Hepu. Ipi ham, Hepu? Nakoma napi toh kana sei hon. Nanu koma vaikon ding hitah jeh uvin. Chen gakisan. Anu dinga ipi nagonpeh ding ham? Ichonna dol uvin, ilhun lhun u le pon ve khat vepeh pai le. Aphai, akilom e. Boi, hiche pon hi. Nanu kom ilhun phat le, napun nasol phat le, nanu navepeh ding o. He nu, he nu, nei ngailou hitam. He nu, ken nang kangai pen e. He nu! Boi. Ahoi sa me boi, kakipah e. Boikim, nang nei dalhah hon le, kei le napu. Happy. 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 Boi, kap tahih in. Lungmong in damsel in lang. Nanu toh nanao toh lungmong in cheng in lang. Napi kei le napu jong hin sumil hon hih in. Kap tahih in, nanu in injo khat le ei ngai lou hitam ti kei nante. Min kap tahih in, kap tahih in, boi. Chin, kap tahih in. Hung boi, chite, hung. Hung, chite. Boikim, hung boi, chite. Hung. Neinu. Eh, hepa nahung lhon ham? Eh, neinu kahung hon e boi. Henge boi, kahung hon e, nadam hinam? Hung tou lhon o, henu. Ipi ti tale nati lhon ham, henu? Neinu. Boikim in jong master JNU a sangtah a ahin sei intin. Vangphat umtah in top 10 la ahung jao e. Kipa um e hepa. Nei, nakitahna le naponpen na jal in aga mu thei in aum e. Lungmonga, kipah tah a hinkho naman khom theina dingin, Boikim hi anu koma gathah hite tin tunin kahin pui lhon e. Ipi dinga seikai jou ta a, sim nakilah a, nachanu Boikim hung nungpui kit ham? Nang kahung puidoh mong mong poi. Jani la pa na kim hol mo tua. Nang puidoh doh ni ti cha pang vi cha nai na hung a tu de. Cha na kuna iti hi ni. Hepa, henu, sei lhon tahih in. Kin kakam changa kana lhasa, iti kapalkeh kit ding ham? Hin pui lhon hih in. Nei, ven, Boilen jal a hinkho hichan genthei nathoh hi thipi ding nati ham, kasei ngai tang. Hepa, kasunga peng kacha Boikim jeh a, apan ahinkho achan le, ken Boilen chu kasunga peng kacha banga kagel ahi. Ka u Thangboi jin eivailhahna banga Boilen hinkho semdohna dinga hi kahinkho kaphal ahi. Hiche kamopohna lampi hi akimkhat jong kaphah nailou ahi. Neinu, Boi. Henu, na angsung lhona kana kitepna kasuhkeh lou ding ahi. Neinu, hiche kitepna lekha nang le keiin isem ahi. Ken kaphetna ahile, koima nung le ma le hiche thu hi imasei umlou ding ahi. Ven, tunin jong hiche lekha hi kahin pui. Ikitepna hiche lekha a ijih hon sese hi. Tunin hiche, tunia pat ken kabotkeh. Hiche lah lou ding kapai tan ahi. Ven, hiche kitepna ken kaphe. Gancha jengin bon anu, ngaiya apen ahile, ven, nacha hi. Henu! Boikim. Hung tahin kati nahi lou. Tunia hi, napi le napu masanga hi. Avel a sugim kit ding nahi ham? Kanu. Kanu. Kinungle tange. Kei, mi chaga. Chun nu neilou. Kanu. Nei ngailou hitam? Boikim, ka ngai nge hi di ham? Kanu. Ka sei sei ngai tang ong. Kanu. Na sei sei ngai nange. Kanu, ipi suhkhel ka nei ham o? Boi. Imacha suhkhel na nei poi, Boi. Kanu. Boikim, ka na nga jing nahi, Boi. Hello. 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 Ka u hitam? Nge Boi, ka u te. Henu, tua pat na, phat chesa ho gel talouva, hinkho lungmong le lhamong a, kipah tah a iman diu ahitai. O, he Boikim. Jun ka thang e. Koi ham? Ka loi ho khat chu nu. Hoi. Ka pa thi kum 15 lhinna lhanmol a ka che uve. Hello Mangboi. Ka pa thi kal kum 15 lhinna lhanmol a ka che uve. Boikim. Ka nu toh ka um hi chu. Chu. Hung in. Awa. Boikim. Boilin. Boilin. Boikim. Koi jong ma teni hi.